Allahu Akbar langsung kada bakal kiaman lah. Ada juga yang berkiam, ada juga. Tapi kebanyakannya kada bangkatan. Kenapa? Karena itu sunatnya. Wa 'inda ruku'i, dan ketika hendak ruku' sunat lagi mengangkat Allahu Akbar. Kemudian wa 'indal i'tidal, ketika i'tidal bangkit daripada ruku', sami'allahu liman hamidah. Wa 'indal qiyami minat tasyahhudil awal, dan yang keempat ketika berdiri setelah tasyahud awal. Nah, tahiyat awal, nah setelah itu Allahu Akbar rakaat yang ketiga. Sunat lagi mengangkat kedua tangan. Wa yafutu waqtuha bintihai takbir, dan habis waktunya itu dengan selesainya takbir. Jadi kalau sudah selesai takbir jangan lagi habis sudah waktu mengangkat tangan. Jadi ketika takbir, permulaan takbir memulai mengangkat, dan habis waktunya setelah selesai takbir Allahu Akbar nih kalau takbiratul ihram. Nah, kemudian di antara sunnah-sunnahnya lagi menghadapkan jari jemari kita ini ke depan. Nah, jadi jari jemari kita dihadapkan ke depan menghadap kiblat. Nah, ini ujung-ujung jari kita. Nah, ada yang ke atas, jadi ada pendapat ulama yang ke atas berkujur. Nah, ada. Kan lihat aja orang takbir itu macam-macam lah. Cuma yang sunnahnya itu, nah ada yang berkujur ke atas, nih jari jemarinya ke atas, ada yang melengkung kayak ini. Nah, cuma yang penting ini menghadap kiblat. Nah, ini ada junang kayak ini nah. Nah, ini kada ada ini. Ini kada sunat ini. Kada termasuk sunnah. Nah, ada lulu nang kayak ini. Nah, mulai kayak orang apalagi lagi. Nah, jadi orang yang belajar itu kayak ini menghadap kiblat telapak tangannya. Bukan kayak ini. Nah, lihat aja ada aja nang kayak ini tuh nah. Jadi kesemuanya ini menghadap kiblat, jari jemari maupun telapak tangan. Nah, menghadap kiblat. Nah, kemudian ujung jarinya ini ada yang ke atas, cagat, ada yang melengkung. Nah, bujur jaga keduanya nih. Terserah aja pian nak mengambil yang mana. Nah, kemudian penjelasannya inda takbiratul ihram, ketika takbiratul ihram fayabda'ur raf'a inda ibtida'i takbiri wa yunhihi bintihai. Itu pertama tadilah ketika takbir pemulaan Allahu Akbar sampai habis Allah Akbar itu tuntung juga ma'andak tangannya Allahu Akbar. Nah, jadi ma'angkat dan selesainya tuh bar. Nah, ada nang Allahu Akbar terdudi, misalnya ada nang terdudi, nang bagusnya itu, nang abdalnya itu pemulaan pas Allahu Akbar. Kemudian indar ruku fayabda'ur raf'a bi ibtida'i takbir fa idza hadha kaffahu mankibaihi in hana madda takbir ila istiqrarhi fi ruku. Yang kedua, ketika ruku' maka dimulailah mengangkat tangan tadi bibtida'i takbir dengan permulaan takbir. Fa idza hadha kaffahu, maka apabila sudah mensejajarkan kedua kaffahu, nah, tangannya tadi lah, telapak tangannya tadi, mankibaihi akan dua balikatnya tadi, mankibaihi dua bahunya, inhana. Nah, kemudian ini menunduk akan madan selama sepanjang-panjang takbir tadi, madad takbira ila istiqrarihi fil ruku', sampai terus menerus sampai kepada setelah dia ruku' yang sempurna. Jadi mulai turun tangannya tadi sampai kepada ruku', jadi hanya takbirnya selesai.
Kemudian yang ketiga, indal i'tidali fayabda'u ar-raf'a wa tasmi'a ma ibtida'i raf'ihi. Ketika i'tidal sami'allahu liman hamidah, nah itu maka memulailah ia mengangkat tangannya tadi dengan membaca tasmi'. Tasmi' membaca sami'allahu liman hamidah, serta memulai mengangkat kepalanya. Wa yamudduhu ila an yantasiba, kemudian memanjangkannya, meneruskannya sampai ayantasiba, bahwa ia cagat berdirinya tadi. Fa idzan tasaba arsala radaihi, apabila sudah cagat berdirinya, arsala ilaihi, hanyar inya menurunkan kedua tangannya tadi. Ya, sudah cagat sami'allahu liman hamidah, ya, diturunkan tangannya. Kemudian yang keempat, indal qiyami min at-tasyahhudil awal, fayabda'u raf'al yadai inda wusuli ila haddi aqalli ruku' wa yunhi at-takbira ma'a rafi yadayhi idzan tasaba. Setelah selesai daripada tahiyat awal atau tasyahud awal, maka memulailah ia dengan mengangkat kedua tangannya inda usulihi ila haddi aqallir ruku', sampai kepada haddi aqallir ruku', batas yang paling sedikit daripada ruku'. Wa yunhit takbir ma'araf yadayhi idzan tasaba, dan menyudahi ia akan takbir itu serta mengangkat kedua tangannya idzan tasaba, apabila ia sudah tegak berdiri. Kemudian kesunahan yang kedua, wad'ul yadil yumna ma'a asabi'iha ala ku'il yusra qabidan laha asfala sadri. Al-qaw'u wa huwa al-'azmu alladhi yali ibhamal yadi was-sa'ida. Kemudian kesunahan yang kedua, wad'ul yadi, meletakkan tangan yang kanan, ma'a asabi'iha ala ku'il yusra, meletakkan tangan yang kanan serta jari-jarinya ala ku'il yusri, di atas pergelangan tangan yang kiri, qabidan laha, serta memegang pergelangan tangan kiri tadi. Nah, ya Allahu Akbar, jadi memegang tangan yang kanan, nah, beserta jari-jarinya di atas pergelangan yang kiri. Nah, tengah. Qabidan laha, nah, memegang laha pergelangan tadi, asfalas sadri, di atas, asfala itu di bawah, asfalas sadri, di bawah daripada dada. Nah, di bawah dada, di bawah dada itu ya di atas pusat, yaitu di bawah dada. Nah, di bawah dada. Ada juga kayak ini, nah. Ada juga, nah, lain kita tuh lain ya Allah. Nah, kita nangka ini tadi, ininya disampokkan ke sini. Ada orang kayak ini. Nah, lain-lain mazhabnya kalau kita Syafi'iyah kayak ini tadi. Nah, kemudian ada lagi yang sebelah miring ke kiri. Nah, karena menutupi hati sanubarinya, itu kebanyakan bubuhan orang tasawuf ya, orang sufi nang kayak ini. Nah, kalau fuqaha tadi kayak ini, orang fikih itu pas tepat di bawah dada, di atas pada pusat. Pada pusat. Kemudian yang ketiga lagi, an-nazaru ila maudhi'is sujud. Nah, selalu memandang ke tempat sujud. Jadi ketika kita takbiratul ihram, sembahyang itu jangan berpajam. Sunat selalu memandang ke tempat sujud. Walau shalla khalfal ka'bati, sekalipun inya sembahyang di belakang Ka'bah Baitullah. Sekalipun inya sembahyang di belakang Ka'bah Baitullah, tetap matanya kepada tempat sujud, di sunat.
Au khalfa nabiyyin, atau ia sembahyang di belakang nabi sekalipun, tetap pandangannya kepada tempat sujud. Ayanzuru ila maudhi'i sujudi mutlaqan, maka memandang sunat tadi, memandang ke tempat sujud tadi sunat secara mutlak. Illa inda qawlihi illallah, kecuali ketika ia membaca tasyahud, nah sampai kepada asyhadu an la ilaha illallah, hanya ia memandang ke telunjuknya. Jadi asal pandangan ke tempat sujud hanya illallah, hanya maitin nang cagat tadi. Nah, apa kisahnya itulah. Nah, supaya fokus kepada nang illallah. Nah, Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang dipandangnya itu isyaratnya tadi, tangan tadi. Fayanzuru ilal muhallilah, maka inya memandang kepada telunjuknya tadilah. Ila an yusallima, sampai kepada inya salam. Nah jadi berkekalanlah inya memandang telunjuk tadi sampai salam. Illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa shalli ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sampai selesai ayat bacaannya hanya Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, jadi mulai illallah itu tadi pandangannya yang asalnya ke tempat sujud berubah memandang ke telunjuknya. Yang keempat, fathu basarihi wa adamu taghmidhi tiwala salatihi. Nah, yang sunat yang keempat itu tadi memandang ke tempat sujud dengan membuka matanya. Fathu basarihi artinya membuka penglihatannya, pandangan matanya tuh. Wa adamu taghmidhi, dan tidak memejamkan mata. Kecuali pulang ada sesuatu yang menyebabkan ia memejamkan mata. Misalnya apa? Kadang-kadang wajib dia memejamkan mata. Asalnya kan sunat. Sunat selalu membuka matanya dari awal sampai selesai sholat. Kadang-kadang dia wajib menutup matanya. Kenapa? Misalnya kama idza kana amamahu nisaun ajnabiyat, seperti di mukanya ada bini-bini nang ajnabi. Nah, ada bini-bini halat di hadapannya sembahyang umpamanya. Nang kayak orang di Makkah di Baitullah itu kan. Nah, ada kadang-kadang di belakang, ada di muka segala. Itu ada campur aja. Nah, jadi kalau di hadapannya ada bini-bini nang ajnabiyat, ada bini-bini nang halat, maka wajib ia memejamkan matanya. Nah, supaya jangan mengitihi bebinian yang di hadapan tadi. Kalau pina kalau situ kamari pikirannya. Kada fokus lagi, kada khusyuk lagi gara-gara melihat itu tadi. Apalagi di pinggir jalan pamanya lalu lalang sembahyang, sapnya di jalanan pamanya, nang lalu bon bebinian. Ketika itu tadi, ketika melihat bini-bini nang ajnabiyat tadi, maka pejamkan mata. Dalam sembahyang barang majamakan mata. Namun di luar sembahyang pastilah pang melihat Waqad yusannu, tapi pulang terkadang sunat. Nah, tadi wajib pula memejamkan mata ketika di hadapan kita sembahyang tadi ada bini-bini nang halat, bini-bini nang ajnabiyah. Itu wajib memejamkan mata. Ada yunang sunat memejamkan mata idza kana amamahu ma yusghilu, apabila di hadapannya itu ada sesuatu yang bisa membimbangkan hatinya, bisa membuat dia tidak khusyuk lagi. Misalnya di hadapan kita ini ada jamaah, muka kita ini pakai baju kaos umpamanya, tulisannya macam-macam. Nah, itu sunat kita memejamkan mata kita
supaya apa? Jangan sampai kita baca baju kaosnya tadi tulisannya. Makanya kalau sembahyang jangan, yang berjamaah nih jangan memakai baju nang ada tulisan-tulisannya atau gambar-gambar nang kada kakaruan. Jadi yang polos-polos saja, biar warna apakah misalnya. Nah, tapi polos kada ada baca tulisan, apalagi bergambar, makruh gitu. Nah, jadi sunat kita apabila di hadapan kita ini ada nang sembahyang bajunya bertulis-tulisan macam-macam. Kadang-kadang maulah tertawa lucu-lucu. Nah, lucu-lucu tulisannya. Nah, apalagi misalnya musim kampanye baju kaos pulang, nah macam-macam warna kuning, habang, hijau, biru. Ada bergambar calegnya pulang, apalagi calegnya bebinian pulang bahaya. Waqad yusannu kama idza kana amamahu ma yushghiluhu wa yakunu khilaful aula idza kana li ghairi hajatin. Dan terkadang hukumnya khilaful aula. Khilaful aula itu artinya mendekati kepada makruh. Bila kita ni kada ada hajat apa-apa berpajam, maka khilaful aula. Kada makruh kada, cuma khilaful aula tadi. Kada ada hajat apa-apa lalu berpanjam. Itu khilaful aula. Lamun ada hajat berpanjam tadi kada apa-apa. Kada khilaful aula artinya boleh. Kemudian lagi saktatus sholati. Nah, di dalam salat kita disunnahkan bersaktah. Nah, bersaktah itu kita berhenti sebentar. Kalau di dalam orang membaca Quran, mengaji Quran, saktah itu berhenti sebentar, tapi bil ghairi tanaffus, kada bernapas. Nah, ada saktah di Quran tuh, misalnya di Yasinnya kada jauh-jauh lah. Mimma raqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Nah, itu saktah. Berhenti di marqadina itu cuma kada bernapas. Nah, kalau orang belajar tajwid kayak itu, jangan meranjah terus. Marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Nah, artinya berhenti sebentar tanpa bernapas. Nah, tapi kalau di sini di dalam sembahyang boleh aja kita kada bernapas boleh, atau yang bagusnya lagi bernapas. Jadi saktahnya itu bagus bernapas. Sekadar apa? Sekadar membaca tasbih subhanallah. Nah, yusannu lil musalli an yaskuta fi salatihi sitta saktatin. Disunatkan bagi orang yang sembahyang bahwasanya ia saktah berhenti sebentar itu fi salati sitta saktatin, itu di dalam enam tempat. Nah, kullu saktatin biqadri subhanallah, setiap berhenti atau istirahat tadi itu kadarnya membaca tasbih subhanallah wahia. Nah, yaitu 6 tempat lah. Yang pertama bainat takbiratil ihrami wa du'ail iftitah. Nah, bainat takbiratil ihram wa du'ail iftitah. Allahu Akbar, berhenti dulu, binaka dulu, hanya membaca doaul iftitah. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila. Nah, kadang Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Nah, itu kada saktah ngarannya tuh. Nah, betarus ngarannya. Nah, kada tagawi nang sunat. Jadi mbah Allahu Akbar, berhenti dulu, hanya Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Nah, inna salati dan seterusnya.
Kemudian baina du'ail iftitah wa ta'awudz. Sunnat saktah berhenti setelah iftitah, antara iftitah dan ta'awudz. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Berhenti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kadang wa ana minal muslimin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu kada saktah ngaranna. Jadi sunat berhenti setelah iftitah sebelum membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim atau ta'awudz. Kemudian baina ta'awudz wal Fatihah. Sunat saktah setelah ta'awudz tadi antara ta'awudz a'udzubillah dan bismillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau imam kadang disambung tuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh Jepang. Cuma kada disunatakan kalau lah. Nah, a'udzubillahnya kada disunatakan menyaring ada. Ketika sembahyang menyaring itu a'udzubillahnya itu tersendiri ta'awudznya. Makanya berpisah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Saktah dulu hanya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Nah, kalau Fatihahnya terserah aja. Anak sekali napas kah mulai bismillah sampai waladhdallin. Maunya panjang napasnya. Terserah. Kemudian baina ta'awudz wal Fatihah tadilah. Baina akhir al-Fatihah wa amin. Sunnat pulang saktah berhenti sebentar sekedar membaca tasbih tadi antara setelah Fatihah tadi dan membaca amin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, kayak itu aturannya nang bujur. Ini kada baluman dolir dah ya. Coba kena dengarkannya kena. Ada je nang berdahulu a-nya, aminnya. Nyata pun kanakan dahulu, nang kanakan lah. Nah, jadi tuntung-tuntung dulu waladdallin. Amin. Jangan dallin. Nah, itu lang kada besaktah ngarannya. Artinya kada memakai nang sunnah. Dan ini bilang anak saben kalian mendengarkan ada aja nang berdahulu bebannya tuntung waladhdallinnya amin sudah. Ada nang belum tuntung kan dol amin ya. Anak-anak bang, cuman orang tua berarti itu orang tua anak. Ini kada belajar. Nah, mun sudah belajar sudah tahu tuntung akan waladdallin. Amin. Bahinak dahulu. Saktah dahulu. Hanya amin. Kemudian baina amin wa surah. Antara amin dan surah. Itu sunnat juga saktah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Itu antara amin dan surah. Jadi sunat basakta. Jangan langsung amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kayak orang tarawih. Orang tarawih itu banyak-banyak tertinggal yang sunat-sunatnya nih lah. Yang saktah-saktahnya kada dipakai, Bang. Hendak menghancap-hancap tadilah. Terlalu lambat, terlalu galai pulang jamaahnya pulang hilangan. Nah. Jadi nang bagusnya tadilah, nah itu dipakai nang sunat-sunatnya. Wa yusannu lil imam tatwiluha fi shalatil jahriyah liyatamakkana al ma'mum min qira'atil Fatihah. Apalagi imam
disunatakan banalun imam untuk memanjangkannya, saktahnya dipanjangkan untuk imam khusus di dalam sembahyang nang jahriyah, di salatil jahriyah, sembahyang nang jahriyah atau sembahyang nang benyaring nang bejahar itu disunatakan banal untuk imam memanjangkan saktahnya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Biasanya ada imam lagi yang berdoa saja. Rabbi ja'alni muqimas salati min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Liyatamakkana al-ma'mum min qiraatil Fatihah, untuk memungkinkan si makmum membaca suratul Fatihah. Dikira-kira makmum nih tuntung membaca Fatihah atau ya minimal beberapa ayat daripada Fatihah. Ada dan langsung ayat tuh. Diam dulu imam. Kemudian baina surati war ruku', disunatakan lagi saktah antara surah dan ruku'. Setelah membaca surah, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Kadang langsung aja walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Nah, itu kada basaktah karena. Jadi saktah antara ruku' setelah surah dan ruku'. Nah, itu ada 6 tempat yang disunahkan saktah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaatnya, kemudian kita mengamalkan kesunahan-kesunahan yang ada di dalam salat, ataupun yang di luar salat dan di dalam salat maupun yang setelah salat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengampuni segala dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita. Allah Subhanahu wa taala memelihara kita dari segala macam bala bencana dan penyakit serta kebinasaan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah, mengumpulkan kita bersama-sama bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. أعوذ بالله من حال أهل النار. نسأل وحبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا يا كريم. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم في نشره في جميع الطهر. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.